Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, Malton Wa, Turnonama, Keholtib, Falserash Wig, Gaeilge Weekly, Lumsa, Liam O Learn Irish Online is more and privilege a dumsa of a rash ag lauert live on Tachtan Shugs, Mila Buekas, as Ligenstum of it mar Huij Bjug Jet the Hail on Tachtan Shu. Foger Bjug, Riv a Husnian much, Tomagiri says mailbag edition. A dhéanamh den fudcréile I gceann cúpla seachtain. So cad atá gceist says mailbag edition mar a glím héan aonos. Sin agrán ina míon mé ag léamh amach cúpla rífust agus cúpla teachtracht a cheol sibse isteach. So má tá tú géirí rífust nó teachtracht a cheol a chuigim agus tá mé géirí stócha na scéaltaí difriúla atá daoine a chlustal. Na scéaltaí maidir le cáhfuil tú ag éisteach le Gaeilge Weekly. Cén fá ó bhfuil tú ag éisteach le Gaeilge Weekly. Cé go fada agus atá tú inis ag éisteach leis an show. An mín tú ag éisteach de éonar an mín tú ag éisteach le daoine eile. Cén chuí a tháinig tú an show don chéadúir. Tá mé géirí de scéal a chlustal maidir le Gaeilge Weekly. Agus cén fá a bhín tú ag éisteach, cámín tú ag éisteach, a mín tú ag éisteach an sin is cuma má tá tú I gconaí gáilmhe, I gcona mara, is cuma má tá tú san Astral, is cuma má tá tú in the Tibetan Mountains, is cuma má tá tú sna Rockies. Tá mé géirí na scéalta difriúla webse a chlustal agus tá mé chun cúpla ceann a léamh amach I gceann cúpla seachtain an budcréile. So, má tá tú géirí rífust a cheolas seach, is féidir that rífust cheolas seach ag liam.learnirishonline@gmail.com sin liam.learnirishonline@gmail.com agus freisin by sé hís sa description sin show. No má tá tú géirí teachtracht a cheola chuigim Instagram sin just teachtracht go ná teachtracht DM mar a deir fá Instagram @learnirishonline Instagram. Okay. So, sin an fógur beag Jane agus ceapam go maiid mé chun an podcale nó an agran sin dhéanamh ag gceann gá seachtain an lá cindáta bhaid an seachtaláideag nó an seachtaláideag bhaid méid taifniú agus an sin an níoláideag de mína saona ba sé le fáil. Dó chuide chun smaoinú ggóil muid inis I mína saona ní leanach 7 nó 8 seachtain fáca rih an nullag ní leanach beidir 9 seachtain nó 8 seachtain fiú inis rih deire na bliana agus ihe chun bliana. Dó chuide go raibh tapaí agus a híonn sé agus ggóil an gíre inis linn nó ggóil sé dridgem linn éanos. Ach sin an saoil agus lein sé rá agus before you know ba midirráis sa saoire ríis ag gceann couple blianach sa saoil ní cheartid bheith gcónaigh smaoin á tá méid fan leis an saoir tá méid fan leis an rud seo buinteanmh as an áit agus as sa stócha an nóméid ina bhfuil tú díreach inis sin I bhaint níos fearr ná bheith ag fannacht an géad rud eile. So, constáid an Tachtan seo an orhearnach ará mé ag lauert liv I mé ras in éan bhí min sinar fra seachtain just chun is tócha gná cuairt a thuirt ma chláán agus ma chóirt agus níos mó ná sin ma hir agus caiim mé rá gur bhain mé soirteanna as bhí sé go hiintach fad. Tro seachtain bháin anna siimplí ag dulrás an íana an carlás féhead agus an sin arás go sa bhil ihe hána sa híana sa chatte agus nach ra amínta gam náliamh. Cam rá an óir seo, tá mé hismáí agus an áit a bhfuil mé I mo chónaí nar bhíon mé hall an sin in éan an áit a bhíon mé ag fannacht. Tá sé thart beidir 5 nómétíh mu de charna gaiamh so de an ná ní bhíon mé cathú an nummarcha ama sa Maile Mór mar déir fá nó sa chathair I lorna chathair. Ca nuair seo cha mé bhhad níos mó ama. Síbal am chathair na gaiamh mar mothíam nach bhfuil sé aithrithe mór an. You know, gan dáut níos aithrithe mór an ó nuair bhí mise I mo fáiste.
I mean rugus sa bhlín 2000 mé so níl mé rochean nó buatlam smuoin a bhrénos nach bhfuil mé rochean a go mar hapla gohfuil thucht gohfuil sa ní gohfuil sa de na cuimhníí atá agam ón rééis sin agus inis ní mór an difriocht trilí san áit ar churba agus fiú nuair a bhím ag féchan será seir beidir picturí nó greengraffaní ó na níte cochtadí na níte seachtadí fiú na níte seacadí nar bhí JFK in náliamh cúpla mí rih a fór sé bás. Ní mór an tifriach da, fóstan sais cuma céanna ar Shop Street lan sin na shopí tá siad fósáin ar nó i gach blion bín cean amháin nó cean eile dúnta mar hapla treasure chest cean cháú an sin na lorna carthach ar Shop Street in náliamh tá sin is dúnta agus bhí sé sin ann beidir le 50 nó 7 blion anúsach sin an saoil agus cínse an sopa a héanasteach an sin inis. In áit treasure chest well ag gan 50 nó 7 blion ba an cean sin ag dúna síos agus ba daine ag rá sin cean sinna old shops dúnta so sin an saoil agus just leanan sé ará ach is even an carna gaillimh níos go rewar tá sé sábhalsa tá buzma timppla na háta ar nó i bí na buscars an mu agus tá sa spéidir dearantíine nach bhfuil sé cómh bohemian agus cómh artsí is socha mar bhí sin na blionn a fós tá an vibe sin eici ceapam agus lan síthe tarhanna iontacha a an shopí iontacha agus bíontíine deasús ceapan go mín vibe ma sa chathgus anéis go an dul timppla na háte anéis go an siúil timppla na háte fiú nervhí cúpla car agam hús an náliamh tá siad ina gcónaí hí sa ggurcaig agus níor mór an taithí acu in náliamh beidir grá siad ann óháin na blionntó héanaach sin é agus bhí siad san ag tuairt cuairte ormsa agus freisin ar an gcathair go gin ráilta an teachtain se caite agus nuair bhíimeid ag doháile nó nuair bhíimeid ag gabhfuil sláán le chéile. Bhí siad san explain cúgnóid fithe nó trochnóid chun siúlháile an gceart dún beidir bus nó taxi ó thógáil agus tuairt méid just teagsúil. Is cum mantá sé fiú ag churbáistí beagganín tá cínta go bheith siúil timppla chachar na gaillimh a fiú ag meáníthe héanalá gur máid sin bín daoine an mu bín saoil bín bíocht san éir tá sé go héntaach agus sin cean an rudí is fearr maidir le cartha na gaillimh agus mothíam nar bhím ag labhairt le daoine ó áitina dhifriúla in éireann agus chun siad ceistar an beidir cáasú in éarnagus dearm gaillimh. Ní gcónaí ach an chuid is mód an am ceapan go mín respons dearfacha is tócha agus go taithníon gaillimh chun na gaillimh a chumála sin cartha na gaillimh le daoine timppla na ddéireach beidir gún méid beagganín cléanta chun maidir le sin. Ag bhí méid an neartfuí an sin ag art na gaillimh ceapan gra méid leabhart fhí rud nóá na rudí sin an teachtain catteach fiú rudí beaga bhí méid leabhart le mí nó ró an úsar an budcré le maidir le seintar cearnaí a bheith agamanis sa teachan seo is sa bhéil agus ar nó i pí le písa tá méid crothú sais record collection nó bailúchan cearnaí inis agus tá neartáin an seo an cearnaí a cheannach ach ar nóid tá lán rudaí a lán sais na ceol nó a lán beidir a lán aránithe as éan nó fiú as an rictainti agus níl mé an record sin a cheannach an seo ar nó ina cín as éan mar hampla the coronas nó the blizzards nó aonrod mar sin ní féid leat aonrod cosúla sin a cheannach an seo. Ok tá Oasis agus Coldplay agus fiú tá cúpla rud éannach an seo sna record stores cúpla rud ó The Corrs nó U2 nó Sinéad O'Connor ach seach sé sin má tú ag géirí beidir cearnaí Dermot Kennedy nó Snow Patrol nó whatever caiitú dorás go héir nó é orú ar líonach domsa is fearlam just a bheith sa siop agus rud éigen a cheannach go fisiciúil. So bhí sé sin stocha ceann sin an príomhhaimena agus na príomhjabanna a bhí agam agus mis arás ceann sin na side quest nó na side missions is tócha agus mis arás sin cúpla cearnaí ní cheannach nach méoch mé an iad a cheannach an seo is sa bhil nó sa Spáin agus nach ra iontas an dánarm agus nach ra mé sanna sásta nuair a bhí men sin i Golden Discs in Air Square i gcartha na Gaillimhe
as honnig me go best of, so says best of album no compilation Beartam album egg the Coronas. Cean in the bonny ceol is fearlam anyone in air an ach timppel an down. Agus sé més mé bheith sé intach do méach mé an beidir cean in the album le the Coronas all ach níor clóan go best of agus nóí má tú ag tosú bailúchan cearnaní, tá cearnaní sá chustatach cos ní gach ceann nua thart ar beidir €2 is fithe nó €3 so má táú man an seach ar best of sin híntaach mar needless to say tá nach gach arán ar na halban sin tá siad an bháin nó tá siad mar just all the hits. Orintá agus seo rud is dócha tá tugcha faoi dear agam le cúpla mí an ús agus mis sin is ag tosú le cearnaní a cheannach timppla na háte. Orintá fecum, clúdach album agus derm is even am an album sin. Agus an sin peocum súsé agus bím ag féchantar na haran agus tugam faoi dear, wow, ní le cean amháin nó beidir gá aran ólasam ar an album seo. Ach just marial gohfuil an clúdach feicia agam ar Spotify ar beidir cean na haran is fearlam ceapam gohfuil mé gaf leis an album sin ach actually an chud is mód na haran an chud is mód na B-sides mar hampla nó na haran nachhfuil comh mór nach ra mar singles mar hampla ag an mana ceol sin nó ag an árání sin níl siad a ról sam. So sin a rud ítach mad leis an best of agus listen tá buntáistí freisin madidir le mar hampla album mechanach agus nílach beidir áran amháin nó gá áran arolalasad mar an sin is réidir le éisteach leis na cí eile agus te ná tagan tú ar áran nó gá ítach agus tearn tú wow, so cean nuanis atá agam. Ach le haine best of goirí ha muna bhfuil tú a géirí an nummarcha agad a chathú ar de bhailúchan agus muna bhfuil tú a géirí just a lán album cheannach tan na best of gohíntaach so for me. The best of the Coronas agus cumála sin best of the Stereophonics mar síhanlam the Stereophonics le Kelly Jones agus an chuid eile sin bhana. Sin. So rudí beag go le sin fiú bhí ceacht nó rang snooker agam bhí sin sais randomach a ceapam gur luí mé an snooker cúpla ór ar an budcréile im lína agus tá mé garí anna gafa leis an snooker im lína. Ní sam just chosí méid fécantar níos móid an snooker ar an telefís agus ri méid immert beagganí pool i gúpla teachtormhan agus gúpla pool halls an seo le mar chara agus go háirí an snooker just tá sé Dan níos mó tactics is tócha gceist beagganí níos casta caiite bheith smuoine faoi má híon gohfuil méid sa flósté sin agus mise ag gimmert snooker an seo le mar chara. Ach bu muid gimmert snooker ar pool table, ar marad a bhád níos lú mar an nach bhfuil éon snooker tables acu an seo is civil ar an óí sport a bhád níos mó é hall in éan agus cumála sin sasna agus fiú má híam i gcónaí na leihann le seo nar bhíon daine ag leabhart faoi sport de friúla bíon daine gur tá an sport seo ag gairí níos mó agus níos mó mar hampla beidir in éan tá níos mó agus níos mó daoine ag géirí rugby a immert tá níos mó agus níos mó daoirí ag tosúach le paddle ná an sport nua sin dar ran an paddle tá níos mó daoine ag rith inis agus ag déanú luclasíocht athletics a ceapan le snooker beidir goil sé mar chean sin a tain sport actually atá ag gairí beidir níos lú agus níl an méid céin a daoine ag immert an sport sin agus cumála sin tal an snooker halls agus pool halls ag dúna síos buics le dí hall i gachar na Gaillimhe the Eglinton snooker and pool hall is dócha an príomháit má tá tú ag géirí billiard sports a immerts in Láiamh tá sé sin fós oscail se agus ceapan goil sé fós ag déanú go maith so bhí rang snooker agam is sin agus bhí mé an immerts ar an marad ceart ar an marad omláin the full size table agus bhí sé cíntaach dóla mé lán rudaí ó an lad a bhí ag déanúireacht mé a bhúnú ar réanas beidir grá sé deachardó mar níl mé roiá ach bhí sé cíntaach agus anna cheiril agus dóla mé a lán rudaí why so just fiú agus luí mé é seo ar an budcréile le cúpla seachta nús nach chu mór an planan ó móra agam an óir seo agus mise ag dulrá seach just bhí sin níos mó rudaí beaga
rudí beaga é seo dhéanó é sinna dhéanó búla leis an duine seo ach ní rá rud mór cosúla ó tá mé chun dul go bhlá clia chun féchan se chluthe I bhorchan chrócaigh nó tá mé chun dul go dtí an féle ceol seo san áit seo. Ní rá aon rud an bhór agam bhí sé bhád níos chill agus bhain méid soir taithna bheith sin agus just san beagnín am sir a bheith agam. Fiú sa teach tháinig mé ar cúpla Jenna sean bhain nó old coins a bhí agin éon éireann, well ní siad ró chean tá siad ó na nóchadí an chuid is mó acu bach an punt, an punt éarnach agus an 50p agus an 20p agus tá siad comhálan nach chuil siad agus ní political statement é sin maidir leis an single currency in san Eorp agus an euro agus éon rud mar sin ach just aesthetically agus maidir leis an cuma atá orthú tá siad go hiantach agus actually tá siad agabanis is sa bhfuil dúirt mé tá mé géirí gohfuil cúpla sean bhain gohfuil an punt an sean font agam agus an 50p agus an 10p agus just tá siad có siimplí orintanta mar hampla tá 10 cent agam im lámh inis agus fécinn sé tá an méid sunraithe de friúla agus is dócha goil sé sin le haid an sláándáil agus nach bhfuil daoine an cóp agus féic a dhéanú den bhon comhéasca sin ach just tá numracha rudaí agus just níl sé roiá ceapam an cuma ar I gcompráid mar hampla mátá sé agad sa teach tógamach an 20p nó an 50p nó an punt a bhí agin in éireann agus tá siad comh glán agus comh slick agus níl mór an bumps nó grooves nó aon rud ar an món agus an sin ar thaobh amháin ní leann ach capal agus dearann sé 10p nó ní leann ach íosc agus dearann sé 20p or whatever just tá sin hinnta comh siimplí agus comh álainn agus orintanta agus rís ní rud maidir leis an euro agus ní rud politiúil é seo orintanta bí mixméin nach méid sé ionintach chun dul isteach go siopa an sin agus bheith gíoch le punt nó 2 funt nó 5 funt agus le duine éarnach an sin ar an glúdach nó ar an taobh eile gin bhn nach méid sé sin anna cool mar rís rugus a bblionn 2000 mé so ní ran na rudí sin agam is beidir marall máte leis na cearnaí tá rudí céanna tá mé gurí vinyls agus cearnaí cheannach marall nach ráisiad agam agus mis sé fáú níos chail mé mac ar an ré sin ach tá siad agamis sa teachan seo sa bhfuil agus ceapan gohfuil siad chun pride of place áil átégan sa teach beidir hús ar an mantelpiece ach rud eile ar ina mé scéal simúl nar bhí mé arás in éireann an Teachtanas Catsa. Bhí mé is sé Charlie Burns gan ná domsa an siopa is fearr I gcaitheann na Gaillimhe siopa leabhar ach leabhar dabhar lámha agus tá siad tá méid sin leabhar ann tá dríocht dain sa siopa agus is féidir leat 2-3 uair chuig a chathús sin tá gachtain comh jazz agus just tá si hinnta má tá tú an dul go chathair na Gaillimhe sin an áit is fearr chun dul Charlie Burns Bookshop agus tá sé cinnta gúil sé fós le fáil agus gúil sé fós ann I lár na chathrach. Mar lan sin independent shops sin tá siad níos imí agus níl siad fós timppla na háte agus nuair imíonn na siopí seo níl siad an teacht rais, so caiimiid bheith ag taú leis na siopí seo agus tá sé anna sir an leabhar cheannach is sé an sin so Charlie Burns gohíntaach Tá mé gafla Charlie Burns agus gacóir a héimeráis téamasteach chuig Charlie Burns ar laiad orháin ach beidir 2 nó 3 uair fiú má tá mé ráis ar feadh am níos fuide. Ar aonas thuaisteach agus cheanna mé leabharháin just bhí mé ag fécinn timppel an sports section agus thunig mé díormhá áisnéis le Niall Quinn. So Niall Quinn sin an lad a bhí ag gimmert le for na hhéireann for náisiúnta na hhéireann idir ceapan na níide cogtadí go dtí 2002 ceapan beidir grá sé mar an tain imreoir a dimmer le éire in nach churan damda ina rámid so dimmer sé in Italia 90 ceapan grá sé ann in níide ní cethach ní na cinse sna stáitiíntia agus an sin ar nó I 2002 choir sé sin South Korea's Japan nach rá sé. So dimmer sé I gach ceann acu agus bhí sin sin Saipan ar dag roi cín bhí sin I chorá sé Genoa nach rá sé
formid an bua in Romania ní te nócha. So bhí sin le haid the best years agus na pointí is mó agus tá an rudí déanta ag freisin tíomh mu den soccer gus ceapam ghfuil cáil clúgus cáil agus go míon na an measig daoine an áil cuin. Thnig méid an tíor bhásnééis is sin dúirt méid go méid cholan scéalta granmhar ag agus scéalta simúla ag ceapan an orsin bhí sé watní simúla na scéalta a bhí ag peladóí mar hampla na héannig ag dul go sasna gan am sin bhíorthú fannacht I digs mar dear fá ag fannacht le beidir seanmháthair nó seanar athair an sin I London nó learfáil agus níor á siad go bháil ach beidir céad punta na seachtainna níl sé cosú lenis ghfuil siad ag fáil beidir 10,000 in na seachtainna tá agam fiú céad punta na seachtainna ag an an bhí sé sin mar wage an bhór agus pá jazz is tócha ag an an. Ach anna simúla agus na scéal agus freisin tá scéal simúla ag máilte leis an alcohol bhí feiban ag le alcohol beidir de drogaí freisin í le leabhar creicní agam fós ach arénos cean mé ní seach €3 agus rit na seachtainna bhí méid léomh an leabhar seo. Thuí méid gur fórt bhaile clia ar an ine chuma etil se áil go sa bhil agus bhí méid dul tríd an chríic fórt agus fric méid ar an neata agus bhí min sin just ag chill amach is tóca ag léomh me leabhar. So bhí an leabhar Niall Quinn agam agus freisin leabhar Ted Kravitz an leabhar Ted Kravitz nua atá ag Inside F1 ceapam an tanamatá ar leabhar faoi Formula 1. Arénos, bhí méid léomh an dá leabhar an sin in aice leis an neata agus deach mé ar an taobh eile an hála nó ar an taobh eile an sais geata seo agus tháinig mé fear ag dul go fear eile agus dúirt sé an féidir an picture ógáil. Agus thug siad picture le chéile agus an sin nírá siad ag labhairt le chéile iní sin. So Jimmy an fear ó an picture agus dúirt sé gur mad. So bhí méid smaoine fú beidir gohfuil duine cáúil an seo cínte gohfuil. Agus ní rá mé an nán ach beidir cool a cheann a eiceil. Sí rá clúam rilí cé a bhí ann. Agus dúirt mé tá cuma sáthógar beidir ina caracadí beidir ina chuigetí tá mé seo an rá seans má gur réalta sport atá ann nó bhí ann beidir duine a dimmer le bailthe clíags le Kieran Whelan nó duine éigen mar sin a dimmer le blach clia beidir 5 bliain ó hin nó 10 mbliain ó hin acharénas fi mé le níl mór an simagam I bitir hógáil agus ní rá hartar 2 nóminis déine thuí duine eile an picture hógáil le seach ní rá like swarm nó bhí daoine just ceapam ó chuid is mó do roioine ní rá is acu cé a bhí ann agus ní rá is agamsa cé a bhí ann agus arénas. Leanmar ag léomh me leabhar agus mar dúirt méid tar éis 2 nóid fós bhí mis ag fannacht ar an boarding announcement agus thuí duine eile ann or chuige chun picture hógáil nó chun ceist a chur ar an bhfuil an picture hógáil agus thug siad pictureach an nóir seo cheas sé sús agus chas sé timpeall chun an picture hógáil. So bhí mé an dá ráirch a bheith agam air agus bhí mis ag léomh me leabhar Niall Quinn agus an sin deach mé sús agus cé a bhí ann ach Niall Quinn dúirc an sin an duine cáúil sin an celebrity a bhí ann agus mis ag smaoinmh what are the feckin' chances of this? As gach duine a bheith ann an seo im lá clia I Greek fort a dó ag fannacht ag an neata san áit céine mar mé héin agus mis ag léomh an ásbragfaí an tíorhásnééis soch níos le níos ag súil ghfuil gach duine ag léomh Niall Quinn's ásbragfaí a tháinig amach sa bhblionn 2003 tháinig sé amach an fada ó hin ní rud nua ag seo agus tuairt mé no feckin' way agus an sin hí sé síos rééis déanaar tanna sin ará chúpla óir as a chéile hí sé síos ar éos ar éis agus tuairt mé well caiith mé tá leabhar agam muna rá an leabhar agam béidir ní churthach mé ceistéir an bhfuil mu an picture hógáil ach dúirt mé tá leabhar agam so dá mé cúpla nóméid agus ní rá aon den eile rilí leis nó ní rá aon den eile ag
ag fifuir an rulmid an picture hóáil so dúirt mé tá sé seo cearclóir agus tá chuma ghfuil sé sásta chun picture hógáil nó rud aigen a chinú. So thosí siad an boarding le mí gata agus cheas mé sús agus bhí an leabhar go me láha agus thuime chuige agus dúirt mé ceafam dúirt mé sorry Niall, sorry body, you wouldn't believe it agus an sin chur mé amach má láh leis an leabhar ina láh agus bhí sé códeas agus ceapam bhí sé cógranmhardó gur raibh duine fós fithe bliain tar éis a tháinig go leabhar seo amach a bhí sé cógranmhardó gur raibh duine ina sí iach leis réala nó cúpla méidir bhaid sa bhblionn 2025 ag léamh a leabhar agus an sin thugmuid picture le chéile ba sé mar an chlúdach an tachtain seo agus just dúirt mé what are the chances agus bhí sé gglaart ar feadh gá nóméid agus bhí mé glóirtrí rud nó ó sa leabhar agus bhí sé ag tuairt cúpla sunra sa bhreis agam maidir le scéaltaí a friúla sa leabhar agus an sin thugmuid picture le chéile agus tá leabhar sa picture seans sa chlúdach beidir mar dheal go mbeidh chlúdach ar an agran seo beagnaí níos luúin í bhaithún an leabhar eáil agus bhí sé có-deas. Níl sam córá sé ag dul mar ní cheapan go rá sé ar ma eitiil so beidir go rá sé ag dul áteil agus bhí sé ag fannacht beidir ag an neata le haon eitiil go sa bhil onas nach méach an numar go daoine stóca an aithint agus picture hógáil nó just a bheith chusteach ar beidir méallir sé nach ceapan gur sé dul áte an eile beidir go sasanna tócha cinse gomén sé déanal a lán dá chuid ibre hála sasanna agus hála san stáisiínta ceapan ghfuil gnóige na léithint seo agus bíon sé ag carú le daoine chun trials all agus chun agents all imirí soccer óga hall san stáisiínteach níl samarénos ach bhí sé códeas agus bhí sé goir le chéile faoin leabhar agus an sin bhí méid buzáil an eitiil ar fad ar as go sa bhfuil ag swinú Jesus unreal. So siad an picture atá agin an tachtain seo agus seans go mbeidh sé mar chuid sin teidéal ar an budcréile freisin agus cintrúrá se bhgéisteach leis an budcréile seo don chéad cúig nó ag smaoinmh cin fábhfuil Niall Quinn mar an chlúdach don fudcréile seo agus an cover art don fudcréile seo ach sin an fá agus sin an scéile agam ag teachtarrás ar an ine sa bhí sé sin an granmhar ar fad. Buic sa dí ar freisin an seo is sa bhfuil tá orsan cearcalóir mar bhí mé beagnaín bortha maidir le sin freisin mar an tachtain scate agus ní ceapan gur actually grá sé ar an nuacht in éan ach bhí an méid sin báiste an seo is sa bhfuil an tachtain scate fiúch mé an tachtain ceart chun sa bhfuil ágáil ach bhí tuilí nó floods an bhór an seo is sa bhfuil go háirithe i lár na Cathraigh an áit bhfuil mise i choní agus tá orsan ar an ground floor. Tá sé ar an level sráide so bhí méid suinmh níos sé seohar bhá agus tháinig mé cúpla picture nó cúpla físeán agus mis arás in éan sin na tuilí ní dír cannach le meach a gáitna ó bhfuil aithna agam orthú agus níos siad ach béidir 100 méidir 200 méidir ó meach agus ní rá cum bhá ar as bhain sin cheolméid duine chuig meach mar bhí sé seo fós beidir 2 nó 3 lá rih a deitil mé ras go sa bhfuil agus cheolméid den agus tuairt mé tá an ochar agat an féidir le dul agus just seicí an bhfuil an teach cearcalóir agus bhí mis ceappa gan áit ba ar leid beagnaí isce sa teach bhí méid smaoinmh seansmánach mai seró chuna níl mór ní fiú é a bheith bortha faoi seo nó bheith gaiirí roiineach faoi seo mar se lisan ní féidir le mén rud a dhéanamh faoi agus buíoch le dia ní rá aon domáiste agus ní rá aon isce churbe sa teach níl sam chin chuoi hí an tá deargurm an beidir margheall gohfuil mé mo choní ar Side Street beidir níhaí an tuisce hí sa sráid se níl sam rilí ní chluam ach bhí an tá deargurm is beidir go bhacha sibh sé sin ar an nuacht ach buic le dia tá mé cearclóir an áras an cearclóir freisin ach fiúch mé an tachtain ceart chun sa bhfuil a ágáil ach é sin ráte ní mé grágur an aimimseir a bhád níos fearr in éan an tachtain scate ní rá sé ach an éad ach ní rahain tuilí a gin ar éanos. So sin é, so is meascan de gacrad ar an budcréile an tachtain seo ach sin iad
Cúpla rud a bhí scríofa sam ar éos ar maidin geún a dá ann inneo an tríú lá de bhí na saona. Agus ceapan ghfuil tún leanúin rá le ghfuil go bhíclaí go dtí háartar an 10 lá go mí na nullag agus tá tún an sos a thógáil don nullag beagganí níos luatha im lína. So de gan ná bíime ag tógáil sos i mianar an chéad cúpla seachtain de mianar ach ceapam im lína tá tún an sos sin a thógáil actually i mí na nullag agus an sin tá tún teachtar as tús mianar háartar an dar lá an tríú lá mianar an chéad céadín stócha gen bhí. So cúpla agran fáca ar ceire nó cuaig agran fáca rih dear na bliana ar ghfuil go bhíclaí so tá mé an iireachta dhéanú. Níart episódí agus agrán í simúla a churamach agus mar dúirt mé bain mailbag edition nó an postbag edition is tóca gan cúpla seachtain so le a hell seolgaí rifost agus teachtarachtaí chuig an maidir le bhar gcuid scéalta le ghfuil go bhíclaí agus cin áit a bhíonn ag éisteacht agus cin fáhíonn sibh ag éisteacht agus cin chuí a tháinig sibh ar an budcréile an céadúir liam.learnar@gmail.com má tá tú gur rifost a cheolalahuigam agus tá an seola rifost sin freisin híos sa description sin seo seo nó má tá tú géirí teachtarachta a cheolalahuigam ar Instagram is féidir leat é a cheolú chuig Learnar Online ar Instagram ar DM direct message. Sinné don tachtan seo gus míle buchas as bheith éistelumm a ríis tá mé fearfar bhuioch ashar gcuid takeíochta mar is gannách ná gin dearma tá bhád níos mó rudí eile le fáil a daoine ag fólam na ghfuil go háil ar learnirishonline.com agus patreon.com/learnirishonline. Míle buchas sláán agus bannacht.